Thank you, Mataji. Hare Krishna. You can hear me, Mataji? हाँ प्रभु जी। Okay. Hare Krishna. Mataji, thank you for nice Mangalacharan केलं तुम्ही like करून आणि nicely sung and all the devotees जे सगळ्यांगा भागवत पुराण कोंकणी भगवत गीता सुबोधिनी based 17 chapter सगळं join झाल्यांती तर सगळ्यांक निगेले प्रणाम सगळ्यांक आणि तर आयचे जे 3 श्लोक असत 17 चॅप्टराचे 17, 18 and 19 तर इंग्लिशान तू द डिव्हिजन्स ऑफ फेथ तर ते माताजींनी लाईक एक्सप्लेन केले तर आय विल जस्ट सिंग जय राधा माधव अँड ताजे मागीर आम्ही स्टार्ट करूया ओके माताजी जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी जय गोपी जन वल्लभा जय गिरिवर धारी जय गिरिवर धारी यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यमुना तीरा बनचारी यमुना तीरा बनचारी जय राधा माधवा जय कुंज बिहारी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय गुरुदेवा जय गुरुदेवा जय गुरुदेवा जय गुरुदेवा निताय गौर हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल निताय गौर हरि बोल हरि बोल निताय गौर हरि बोल हरिनाम संकीर्तन की जय जय श्रील प्रभुपाद की जय निताय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल हरे कृष्णा तर हांव सक्कळले सक्कळ जन जे जॉईन केले ती ताका खूप खूप धन्यवाद
आयचे आम्ही ट्राय करूया हे जे 17 चॅप्टराचे हे 3 श्लोकांतू भगवान कसं सांगच्याक प्रयत्न करता असं तर आम्ही ताका ट्राय करूया तांतू आम्ही टच करूया आणि हांतूचो पुनू व्हॉट इज द टेक अवे म्हळ्यार आम्ही हांतूचो पुनू हे क्लासाचे कसं आम्ही कसं हांतूचो पुनू आम्ही घेऊन वचूया हे आम्ही प्रयत्न करूया. तर लास्ट वीक कृष्ण जन्माष्टमी आशिल्लें श्री कृष्ण जन्माष्टमी तर आय होप सगळे जाणां लायक करून सेलिब्रेट केलें आसतलें आणि आमगे इस्कॉनांतू श्री कृष्ण जन्माष्टमी इज अ व्हेरी व्हेरी ते म्हणतात वैष्णव कॅलेंडरांतू हे इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट दिवस मस्त हाजे तर हांतू मस्त ऑस्टेरिटीज असतात आणि मस्त सेवा असतात ती तर जे कृष्ण जन्माष्टमी जे दिवस असता तर दॅट डे वी आर ऑल फास्टिंग तर आय वॉन्टेड टू आस्क सगळ्यांक किती लोग फास्टिंग करला हांगा जे जॉईन जालें ती माताजी गिरिजा कामत माताजी श्यामला कामत माताजी हैव यू डन माताजी हैज डन फास्टिंग श्यामला कामत माताजी यू हैव डन फास्टिंग हरी बोल मुरलीधर Yes, चरण प्रभु Prabhuji. हरी बोल Yes, Prabhuji. किती लोकांना निर्जल केला निर्जल फास्टिंग हू हैज डन I think Radhika is daughter of Muralidhar Charan Prabhu. Very good. मी फर्स्ट टाइम ट्राय केला प्रभुजी. Hari, you did? Arey wow, very good. Thank you. Divya Kamat Mataji has done and lot of hands. I am very happy. Actually, कसने आम्ही करता ती तर ताजी मागे एक उद्देश असता ते तर आयचे आय एम व्हेरी हॅपी आणि हाव हे ऍक्च्युली I could do Nirjala and by this all by the God's mercy, Krishna's mercy na. How I kurcha jalne. My wife also could do and my daughter also did. So that was because तिगेल college असिलें तर सुने केलने. तिने कसले आम्ही करता ती. म्हळ्यार हांगा मुरलीधर चरण प्रभून सांगला म्हणून करता ती आम्ही की आम्ही हे फास्टिंग कसले करतात. What is the reason for we doing this fasting? हाजेर आम्ही एक चर्च करूया श्लोकांते आम्ही विल ट्राय टू अंडरस्टँड हे आम्ही वाय वी आर डुईंग. तर सर्वप्रथम हांव मिगेल गुरु महाराज हिज होलीनेस जयप्रताका स्वामी गुरु महाराज हांगेल आशीर्वाद घेवन आज प्रयत्न करता की हांव कसने हांगा आजी हांव विल ट्राय टू स्पीक तर तांगेल आशीर्वादाने सक्कड वैष्णव हांगा जे जॉईन जाले ती वैष्णवी तांगेले आशीर्वाद घेवन आणि तांगेल प्रेयर्स घेवन आय विल ट्राय टू स्पीक आणि हांतू कसने अगर मिस्टेक असल्यार you please forgive me and it is my mistake and if anything is a takeaway it is all due to the mercy of Guru and Gauranga. तर हे आता हे हांव क्वेश्चन निमगुचे कारण कसले गोचवाय कसले आयचे जे टॉपिक लास्ट yesterday माताजी has taken austerity वेत घेतलेले कोणाक एवढं असल्यार what was yesterday the topic was austerity of body mind and speech. तर हांव तुमका एक सिंपल हे काय म्हणतात ते सिंपल वे हांव ट्राय टू एक्सप्लेन करचा प्रयत्न करता सो दॅट यू कॅन अंडरस्टँड. तर तुम्ही गाडी असतले तुमगेले somebody might have car, somebody might not have car. Maruti असता, Toyota असता, different types of cars are there. But I will tell you one car so that you should remember. That is BMW. BMW गाडी ऐकला असतले मस्त जणांनी. तर that BMW car is what was class yesterday. B denotes or B is for body. B. आणि M is for आमगेल मन mind. आणि W is for the words or the speech. तर yesterday
माताजीन खूप लायक करून एक्सप्लेन केलेलें. तर हे बॉडी माइंड एंड वर्ड्स कशी आमकां ऑस्टरिटी करता, ऑस्टरिटी म्हणजे तप और तपस्या, तर लायक करून माताजीन एक्सप्लेन केलेलें की हाऊ. आणि शिल प्रभुपादान इस्कॉनान अशी येस मेड ऑर्गनायझेशन, वंडरफुल ऑर्गनायझेशन, अ फॅमिली, की आम्ही आमगेले बॉडी माइंड वर्ड्स आम्ही कंटिन्यूस फुल टाइम आनी हांतू आम्ही यूज करत. आमगेले शरीर आम्ही यूज करत देवाले सेवा खातीर, आणि माइंड आम्ही यूज करत मन, and we can use our speech. But I will not go into that. Yesterday, Mataji explained all very nicely. Sir, so this is a BMW which you can easily remember. तर आयचे जे ते 3 श्लोक आसा ती आम्ही ताजेवर चर्च करूया. तर ऑस्टेरिटी और तपस्या 3 गुणांतू इन द 3 मोड्स. तर मोस्टली एव्हरीबडी माइट बी नोईंग द 3 मोड्स. एक असता मोड ऑफ गुडनेस, दॅट इज सत्वगुण. एक असता मोड ऑफ पॅशन, दॅट इज द रजोगुण. आणि एक असता मोड ऑफ इग्नोरन्स और तमोगुण. तर या ते 3 श्लोक असं, इट इज the 17.17 is for the mode of goodness, 17.18 is for the mode of passion, and 17.19 is for the mode of ignorance. So we will try to take up one by one shloka and try to understand what Srila Prabhupada want to, and देवाक कसं आमका सांगता तरी आम्ही ट्राय करूया अंडरस्टँड करच्याक. आणि वी विल टेक द फर्स्ट श्लोका. तर जे फर्स्ट श्लोका असं, ऑस्टेरिटी इन द मोड ऑफ गुडनेस और सत्विक. आणि तुम्ही श्लोक रिसाइट केला ना तरी आय विल जस्ट रिसाइट सो दॅट वी कॅन फॉलो दॅट. श्रद्धया परया तप्तम तपस्तत्त्रिविधं नरहि अफालांकरक्षिभिर्युक्तैः सात्विकं परिचाक्षते. परंतु the translation Srila Prabhupada सांगला, the threefold austerities performed with transcendental faith by men not expecting material benefits but engaged only for the sake of supreme is called austerity in goodness. आता I will go back to the first question की हे जे आम्ही तपस्या केला आम्ही जन्माष्टमीक और वॉटर तपस्या इज डन, हे कशाला केलेले, वाय यू हॅव डन इट, ते तुम्ही यू शुड ट्राय टू थिंक. तुम्ही कशाला केलेले इतले बॉडी त्रास जाता न्हू. somebody at least I am at my age, I get but I had duty that day. मागीर आम्ही ते फुल डे ड्युटी करून मागीर इवनिंग we had program from 7:30 till 12 o'clock. So 7:30 the kuno kirtan, there was then class, then abhishekam magir chappan bhog, then sakad porno 12 o'clock night we all broke our fast with charnamrit. आणि इस्कॉनात कशें आसा, त्या दिवस 12 o'clock we broke the fast, and next day again there is fast till 12 o'clock for Prabhupada जन्म म्हणजे अपियरन्स डे सांगेल आविर्भाव, आणि नंदोत्सव असता 12 o'clock. तर इतले आम्ही फास्टिंग करता ती. तर हाचे व्हॉट इज द पर्पस. परंतु कृष्ण भगवान सांगता की हू इज इन द मोड ऑफ गुडनेस, जे सत्वगुणांत असता, they perform this austerity with transcendental faith, not expecting any material benefit. कसने material लाभ घेन असे, but is engaged only for the sake of supreme is called the austerity in goodness. परंतु एक स्मॉल डिफरन्स असता, जे भक्त असता आणि जे सात्विक गुण असता,
तर हंतू हे आम्ही अंडरस्टँड करचा प्रयत्न करूया. तरी एकदम व्हेरी सिंपल वे. मेनी पीपल और मेनी जे असतात दे डू दिस ऑस्टेरिटी और तपस बाय द सेक ऑफ ड्युटी. So this is one important thing. Malari, they do this as a part of the duty for the Supreme Personality. This is very higher level असे. But हाजे वैर as highest असं. That is the difference we should understand. आणि तो देव कसं एक्सप्लेन करता की who are doing this tapasya austerity as a duty but without any material gain. आणि हे त्यांनी करतात ती austerity but without any material gain. They are in the mode of goodness. ते सत्व गुणांत असतात. पर कसं नाही आमक सत्व गुण असकावे और आमका हाजे वैर वचका. तर सत्व गुणा वैर कसं नसं शुद्ध सत्व गुण विच इज द डिवोटी. तर डिवोटी कसं नसता भक्त कसं नसता तो हे सगळं ऑस्टेरिटी करता ओनली फॉर द प्लेजर ऑफ द लॉर्ड. तागेल एक मात्र कारण असता नॉट फॉर एनी अदर रिझन. दॅट इज द ओनली रिझन. दॅट इज द. तर हे आमक कळका की आम्ही केन्ने फास्ट करतात गोय. तर आम्ही हे आमगेल मस्त टेन्शन कसं नसं आमगे फर्स्ट वी थिंक हो कसं खावच्या ना. तर आम्ही फर्स्ट डे रात्री ठीक आहे आम्ही स्वतः कशी ऍडजस्ट करूया की नेक्स्ट डे आम्ही लायक पण फास्ट करूया. आमगेल माइंड तशी चलता. मग कोणी सांगता फास्टिकान तू निर्जल करेतोय की हांव फ्रूट्स खावेतोय. मग लोकांनी फोन केले नाही प्रभु जी मीन्स मैं थोड़ा फ्रूट्स खा सकता है. 12 बजे निर्जल करता हूँ, 12 बजे का फास्टिंग में फ्रूट्स खाता है. म्हणजे तागेल माइंड कसं नसं फ्रूट्स खावेतोय 12 घंटा मागिरी और समथिंग और दॅट इज द इज माइंड इज. तर आम्ही जे वैष्णव लोक सर्वात मोस्ट इम्पॉर्टंट ऑस्टेरिटी करतात ती म्हणजे एकादशी. आणि भागवत पुराण कोंकणी टीम आय विल थँक. दे आर डुईंग सो वंडरफुली. पूर्ण लोक जॉईन करून आय ट्राय टू जॉईन बट भगवत गीता रिसायटेशन करतात ती कंप्लीट 700 श्लोका लाईक कोण चॅन्टिंग करतात तांतू वन राउंड देर इज अ जपा टॉक. तर हे इतकं लायक कोण आयोजन करतात ती बिकॉज एकादशी इज व्हेरी व्हेरी डिअर टू द लॉर्ड कृष्ण. तर हे म्हणतात ना एकादशी इज मोस्ट डिअर टू द लॉर्ड कृष्ण. तर एकादशीन तू आम्ही वी डू फास्टिंग. सगळे जण फास्टिंग करतात. तर एकादशींचो जे फास्टिंग करतात ती तर व्हॉट इज शुड बी अवर मूड. एकादशी फास्टिंग करचे आम्ही एकादशी उपवास म्हणतात. उपवास आय डोंट नो कोंकणीत उपवास म्हणतात की ना बट आय थिंक यू कॅन अंडरस्टँड. तर उपवास म्हणजे कसं नाही मीनिंग मस्त जणांना अर्लियर पीपल माइट हॅव टोल्ड की व्हॉट इज द मीनिंग. उप्पू म्हळ्यारी नियर. उप्पू म्हळ्यारी नियर आणि वास म्हळ्यारी टू स्टे. तर आमका वी हॅव टू स्टे नियर होम. वी हॅव टू स्टे नियर दी लॉर्ड. तर आम्ही आमगेल उपवास करचे कारण असका की आमका टू थिंग वी शुड रिड्यूस इन उपवास. दोन चीज असणं आमका रिड्यूस करता. two things have to be reduced is one is our eating intake. त्या दिवशी आम्ही we should eat as minimum as possible. If you cannot do nirjala, you can do as minimum as possible. Do not focus हे कोरका मक्का खिचडी कोरका साबुदाणा खिचडी कोरका हे कोरका त्या कोरका त्या कोरका ते तांतू चढ तांतू म्हणजे चढ माइंड घालचा नसते. We should reduce our intake and next is we should reduce our sleep. We should try to sleep little as little म्हणजे what is required only. हे दोन आमका रिड्यूस करता. आणि कसं आमका वाढता we should chant more.
Hare Krishna Maha Mantra. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram Hare. Chant चढ करता तर कलयुगा युगधर्म असं आणि आमका कृष्ण कथा एकादशी कथा आमका we should try to listen or try to hear more आणि we should try to do kirtan आणि suppose you have Laddu Gopal or तुमगेल घरात कसं विग्रह असल्यारी try to do nice abhishekam, do some seva आणि like करून तुमगेल सकड तर city तू गावांत सकड ना but अगर you have cow or ते देवस्थान असल्यारी you should go and feed the cow. हे तुम्ही हे practice करता. When you do this practice, the children will follow what you are doing. Tantu very simple. What you will do, the same the children will do. Ashki, correct Askina? This is what you are doing that your children will follow. Suppose you are on not fasting or you are not doing proper chanting and you tell your child to chant karna, to ekadashi barabar karna, तो मना मना काय चल तो म्हणतला तू तू सम केला नाही इतलं वर्ष. First you do yourself first and then give me advice. So first we should be as a parent, we should ourselves first do. If I don't do, I tell my daughter, she will do. She will tell, अरे त्या कसं नाही आता पप्पा आता कॉलेज झालं चांगली इंजिनिअरिंग जाऊन जॉब करून किती टाइम असता म्हणून त्यांनी करता असं ती और इज रिटायर्ड म्हणून करतात. हाऊ विल आय डू? आय हॅव सो मच कॉलेज, सो मच होमवर्क, सो मच थिंग ना. इफ यू आर डुईंग विथ युअर वर्क दॅट विल गिव्ह एन एक्झाम्पल. तर हे खूप इम्पॉर्टंट असं तर आमका हे उपवासक आमका हे कृष्णाक हे खूप इम्पॉर्टंट म्हणतात ते दिवस असता की दिस इज द डे when the Hari is very very pleased and amgele Ekadashi in a year there are around 24. If the Radhik Mas is then there is more, so we should do that Ekadashi very nicely and हे आमको हे विचार कोण करता तर हे who are doing for the pleasure of the Lord, then that becomes really devotee म्हणजे म्हणतात ना, it is not becomes a duty, then it is for the pleasure of the Lord. If you are doing it just for doing it, no doubt it is in the mode of goodness, but it will be as the duty. The duty kelari still you will have to come back to this. So yeah, आमगेल हे जे actually हे श्लोकांत third purport ना, Srila Prabhupada has not given huge purport. So this is whatever I heard from seniors and so I could gather, I will try to explain. सांगतो हे first चलणे. आता second जे austerity असं that तुम्ही मस्त वर्ष पण हांगा you might be in this seva. So तुमका I will ask, Srila Prabhupada has given us 4 regulative principles. तर हे 4 regulative principles we should follow. See, we should from animal we should become human. This is what our seniors sometimes say. तर आमका हे 4 regulative principles आमका follow करता. So what are these 4 regulative principles? So and why we should do it, that also आमका होत असता. तर first कसं असतं, everybody knows or everybody is म्हणारी आता अनेक एक austerity म्हणारी next time video on the saying that is all one austerity. That also we should tell everybody that keeping the videos on will be also an austerity. Not only you, Mataji, everybody has. So I will ask the 4 regulative principle who can say. Mataji, Jayanti Mataji is there. एक कोण सांगेता. Hare Krishna Prabhuji. Yeah. Meat eating, non-veg eating prohibited. Yeah, no meat eating. Yeah. Yes. I mean meat eating korchanach. Shilpagde Mataji, you want to try? No illicit sex. Second. Yes. No illicit sex. You can go any 2 जले आणि 2 बाकी असतात. As Rashmi Bhatt is there. Avoid Yeah. Who wants to try third?
प्रभुजी आम्ही टी कॉफी मांसाहारी त्या करून ना मागीरी आम्ही हे युथ आय मीन जुजाट त्या आम्ही करू ना Correct, correct. No Hare gambling. Krishna. No Cup, gambling. cup, Yeah. Mysore coffee and Darjeeling tea, everything. Sakkad tantu na. Who told the answer for fourth? Rashmi Bhatt Mataji told. I didn't hear. Huh? Okay. So correct Mataji. Malay no meat eating, no intoxication, no illicit sex, and no gambling. But Haji Makshi kasal karan asं? See, every austerity or anything, Srila Prabhupada told, kasale gotsve, once you are in that, once you do this, no, automatically your all vices will go. पण कितले हे म्हणतात ना विडंबना असं की एक सपोज एक चल्लो सकाळी 5 घंटे उठून जप केला रे लोक म्हणतात वो ये तो पागल हो गया लगता है तू 1 घंटे निदल नो अरे वाह लायक रात्री no you was studying till 2 o'clock Arey, is it some great thing you did you should have slept at 9 o'clock 10 o'clock and got up at 4 o'clock and studied and do some chanting or do some bhakti पर कसं गेले पुरा आमगे पुरा सिस्टम अशी जालना तो रोड अरे जो बीडी तांत नव्हे तो इज मोर म्हळ्यार इज हिरो I don't see the picture because so horrible तो हिरो आणि तिलक घाल न्हू देवस्थाना वतलो तो अशी दाखयता ती की हा अशी लूज म्हळ्यार कन म्हणटा लूज न्ही म्हळ्यार अशी कने जोकर सारके दाखयता अशी this question maka I don't know this is where so we have to change this actually there are 4 regulative principles Srila Prabhupada has told this is also one of the austerities which we have to follow if and this is very very important when people should know also when why we don't eat non-veg I am very sorry there might be many from Saraswat Brahmin they say Brahmin but they are eating so much non-veg and I tell them at least don't use the word Brahmin don't you are writing your word GSB and but I don't want to go into that because that's a big story so main important is that we have to it kills our mercy जे दया पात्र असतं नव्हे once you start eating this then तुमगेल दया तुमगेल अंतरा बना so this is what is there and when you have illicit sex your swachhata na there is no cleanliness it's gone it is gone and when you do gambling तुमगेल सत्यता म्हणजे what the truth that is gone gambling is all म्हणतात नव्हे तर that is third and fourth is when you do intoxication you cannot do tapasya the tapata so these are the 4 reasons these are what acharyas have taught us they have gone through this so why we have to try this the whole market is such driven that they make you bar they make you feed this otherwise there is so many nice things we can have nice prasadam offered to the Lord atami janmashtami like there was offering so much people did so we should inculcate that sort of habit so I will not go much into that but this is the 4 regulative principles is one of the austerities this is very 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 important and why I am telling sakranke kasale sangta hu nadar ye ek udaharan sangta hu then our bhakti will be like that when we are starting we have joined all Bhagavad Purana Konkani team आमगेल भक्तीन तू there's a dry wood म्हणता I don't know in Konkani आम्ही हांव when सान असताना हांव I had gone to near Udupi there is one place तर ते थंय न्हू वूड यूज करता ती कोण म्हणता भाण म्हणतात की आय डोंट नो भाण म्हणतात की भाण ते उद्दा गरम करच्याक भाण आय थिंक I don't know I'm talking very 40 years back so the wood आता nobody uses wood I think so might be anybody using wood I don't know in Bangalore that time they used to use so the wood no when it is dry if you see when the wood is dry if you light the fire
ignites very nicely. You got that point? तर आमगेल भक्तीन तू आम्ही या 4 नियम जन पालन करता ती तर आमगेले भक्ती एकदम इग्नाइट जाता आमगेल भितरी. Yeah, there is still barn in bathroom. Very good. So this is a very traditional old, but just imagine you have started bhakti and the 4 regulative principles you have to follow. Suppose you don't follow, तर कसन गोचवाय ते जे ड्राय वूड आरी तुम्ही water, you have put water. So then whatever you do, तुम्ही chanting केल्यारी, तुम्ही चिक्की भक्ती केल्यारी, you are not doing because they're all 4 regulative principles you're not following. So it will take time. It no doubt. Chanting will clean you and पर हे आमका this analogy or this example why I am giving. So आमका we have to ignite the like dry wood. आमका ते ignite करका so that we get easily and we can get into that bhakti bhavan, we can come very quickly. So this is a little crude example. So this example we have given. So now we have understood the mode of goodness kasan hai. The mode of goodness is like a duty, but they do it for the Lord and they don't want any material gain. Material gain kai nakka. But amka, we have to go, devotees have to go from the mode of goodness to Shuddha Sattva Gun. We have to become a devotee. It might take some time. Rather, we will go into the next mode of Sanchaya. Second is 17.18, mode of passion. I will just quickly take this one, the shloka I will recite. Satkarman pujartam tapodhambena chaivayat kriyate tad iha proktam rajasam chalam adhruvam. तर हांतू या कॅटेगरीन तू मेजॉरिटी लोक येतात ती मेजॉरिटी म्हणजे कसं लायक हांतू आम्ही वी विल सी द ट्रान्सलेशन हाऊ श्रील प्रभुपाद has told penance performed out of pride for the sake of gaining respect, honor and worship is said to be in the mode of passion. It is neither stable nor permanent. तर हे जे तपस करता ती हे ऑस्टेरिटी करता ती लोकांक अट्रॅक्ट करच्या खातीर आणि प्रतिष्ठा खातीर तांतू लायक कोणते वर्ड यूज केला की धांबेन म्हळ्यार प्राईड आणि प्राईडान आमी करतात ऑस्टेरिटी आणि कसनचाय आमकां रिस्पेक्ट मान आणि मागीर ऑनर आमगेल गुणगान गावका आणि लास्ट म्हणल्यार आमगेल वर्शिप करता आमकां एवरीबडी. आमी एक श्लोक आसा हांव ऑलवेज टेल शिक्षास्तका मानतू हे तुमगेले गोल्ड लॉकेट कसन लॉकेट तुम्ही घालतात न्हय. आय डोंट पुट इन आमगेले तुलसी माला आसता आमगे लॉकेट. तर हे एक श्लोक न्हय तुम्ही तुमगे लॉकेट बनवून तुमगेल गल्यान यू कॅन पुट इट इन दॅट. That is the third sloka of Shastakam. Trinaadapi sunicena tarorapi shishnuna amanina manadena kirtaniya sadahari. So yeah, we should put this as a locket. आम्ही कितले म्हळ्यारी आमची चिक्की मान दिनी जाल्यारी और आम्ही कसं करल्यारी आम कितले हर्ट जाता. You everybody knows this. Sir, but we should not do this type of austerity. Rantu, the examples dila, they are very extreme examples. But I will make it very lightly because we are here, all are devotees and we are practicing devotees. Rantu, ye amka very, very important. So if we do this dhamben with pride, this austerity, कसले खातीर ऑनर खातीर रिस्पेक्टा खातीर म्हळ्यार आमगेले आमकां वर्शिप करच्या खातीर तर कसन सांगता भगवंतान कसन सांगता राजसम चलम अध्रुवम म्हळ्यार इट इज फ्लिकरिंग
and temporary. It is neither stable nor permanent. It is neither stable or permanent. मस्त लोकांचं, I will not name anybody. When I was small, my father took to one person. तो कसन करतोय, हात दुखून अशी करता आणि विभूती देता. तुम्ही लहान हांव तेन्ना सायन्स स्टुडंट, हांव विचार करता खंय दगून विभूती हाता घालून लहान म्हणतात तू इतकं सगळं मात घाल नका, तू घ्या त्या विभूती आणि व सांगतो व छान. आय वॉज थिंकिंग कसं खंय दगून विभूती हाडतस अशी, म्हणजे एअर दगून विभूती हाडतोय. मग मागीर हांव आय वॉज थिंकिंग वेदर इट इज इन द शर्टा मागशी दगून म्हळ्यार थंय दगून करता. तर हे तो कसले करता, हुअर इज डुईंग, आय एम नॉट गोइंग टू टेक द नेम. कसले हे करता करचे कसन कारण कळले गोचवाय त्या लोकांके मॅजिक, the magic, they like this magic. I'm using some strong word. Malari, it is not takkai devotion takkan tu kaina. Takka siddhi ahankara. This is the ahankara of siddhi. What is the purpose of giving this in the air vibhuti in your hand? Give it now normally, na. If you want to give it normally. Why you have to do this? So here magic or this is siddhi because they want fame. This is not for भगवंताल प्रेमा खातीर नाही. This austerity is not for that. हे एक मॅजिक. तर हांतू तुला प्रभुपाद एक उदाहरण दिता. सपोज तुम मंगलोरान तू बोट राईड असतो न्हू माताजी, बोट असतो. सपोज जयंती माताजी नोस बोट इज देयर. सपोज तुमको बोट क्रॉस करता, हांव तुमकां सांगता जयंती माताजी, आय विल टीच यू how to walk on water, but तुमका 10-15 वर्ष लागतले. I will teach you the siddhi. Smart lady, what she will do? Doesn't करतली. Smart lady will tell, प्रभुजी मग तुमगेले सिद्धी नाका, हांव 5 रुपये 10 रुपये ते तिकीट त्या बोट में ना दिता आणि बोट हांव वचून हांव लेक क्रॉस करता. Why we have to take such siddhi? What is the purpose? कसं लाभ कसं नाही लाभ असोय. बोट असं बोट आणि तू 10 रुपये देऊन or whatever is the cost, you cross the lake or cross the river. हे सिद्धी घेऊन कसं प्राप्त करचे. तर हे जे लोक जे हे सर ऑस्टरिटी करतात ती इन द पॅशन म्हणजे अंका हे 3 चीजा खूप इंटरेस्ट असतात. आणि अनेक एक उदाहरण I have heard and whatever I am heard I am telling. एक अंतू एक कसन करतोय एक पर्सन तो गळ्यान दाखवून पहिले तो उद्दा पिता. ही ड्रिंक्स लॉट ऑफ वॉटर. मागीर कसन करता सकड जण असतं मुखार न्हय मातशी सडनली वॉमिट करता. वॉमिट करून भितर दाखवून अशी पडता. मागीर म्हणटा ती इतको गोल्ड आ गया सोना. सोना भितर दाखवून सोना येता. हे कसं नाही हे ट्रिक. तो उद्दा पित्त न्हय उद्द पित्त ना तो गोल्ड तो भितर घेता आणि मागीर तो अशी हे सकट सिद्धी कसले आणि पळोवन सकट कन करता ते अरे क्या बात है वाह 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 वाह. This actually we don't have any place for such thing. I am not against if they do it do, but अंतु सकळन प्रॉब्लेम कसं गोचवाय हे करता they start to believe that they are God. They start to believe ठीक आहे तुम्ही सिद्धी करता मॅजिक करता I don't mind, you can do. तुम कसन करता करा ती. पर they start telling आणि सकट भोला भाला लोकांक they start telling that we are God. हंतु this is what is the object. हंतु एक small story असं, I will not give the long story. एक सिरीज असं, I will recommend you to watch that series. अभय चरण म्हणून अभय चरण on Srila Prabhupada. I'll ask Muralidhar Charan Prabhu if possible. We can put this YouTube link on the group. This series तुम्ही पूरा series टाकेल जीवनीवर तुम्ही study म्हणजे you can watch this and you will get a very insight of our ISKCON's founder Acharya
His Divine Grace Jai Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada की जय. तर तांगेल जीवन इंतू अशें जालेलें आहे. तर तांतू एक कथा आसा. श्रील प्रभुपादाल गुरु इज भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर. आणि भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर आले आनु his name anybody knows? Bhakti Vinod Thakur. Thakur. Correct. Vinod Thakur. Yeah. So Bhakti Vinod Thakur ali hai actually katha. So he was posted in Puri, Jagannath Puri into. So that time there was one Baba. You can watch this in YouTube in the your Abhay Charan series also. So I will not take much. एक फाल्गू बाबा म्हणून सर. तर तो कसं नव्हे तो he was treating some people, some सांगेल कोणा प्रॉब्लेम असं कसं नसतं ताका he used to treat. पण कसं झालं तो he started to become little rogue आणि स्वतःक I will make it very short actually. तो म्हणतो सगळ्यांक सांगतो दिलो मेरे पास ताकत है. that time we were in under British rule. मैं ब्रिटिश को भगा सकता है, मैं सबको मैं ही भगवान है, I am the God. तशी अशी सांगतले. So Bhakti Vinod Thakur was not against doing some siddhi. The problem was he started to tell कि I am the God. हांव भगवान. Tantu they used to what they used to tell, they used to Ashitani Sakad say that time it was very famous. Ram Krishna Ram Falgu Baba. अशी म्हणून they used to chant. Ram Krishna Ram Falgu Baba. म्हणजे ताका कशी देव कोण चळलेले. तर हे जेन्ना ब्रिटिशांक तर ब्रिटिश राज आशिल्ले they understood and they told that हे म्हणजे बरोबर नाही. तर Bhakti Vinod Thakur he goes there. I will tell this in very short actually. And he goes there and then he meets him. तागेले सिद्धी असता. He knows he has the siddhi. But he tells that whatever you are doing is wrong. And then there is the story in the Samayata Rakta. Then he recites Srimad Bhagavatam. And finally next day he is arrested. The 10th series you can watch. So manchi kasan gachwa. These are people who are in the they do austerity in the mode of passion. And tanka they want people. Maleri जशी रूम आ गेले नव्हे they should tell अरे वे अरे आ गया अशी म्हणजे तांकां अशी they want honor, they want respect आणि तांगेल पाय धरका अशी सकड. But that is not the way. Our aim is that भगवंताला वचता. We have to direct towards the Bhagwan. So we should always remember that our position is that we are das dasanu das. We are the Lord's servant. So we can never become the Lord. So whoever is thinking that or whoever is thinking that this our Bhakti Vinod Thakur has very clearly explained that we have to reject such people. And there is no place for such people. Parantu, there is also these who are doing this, finally it is exposed. Mukar na mukar ochun, they get exposed. Whoever thinks which is Lord no. I don't want to name anybody. There are many people who started to tell how Deval Avtaru, how Kalki, अशी आजर एक लायक जोक असतं. तर एक म्हणता हांव कल्की अवतार. तर तो सडनली नेक्स्ट डे अनेक एक म्हणता हांव कल्की अवतार. तर दोघे जण कोर्ट वता ती. कोर्ट वचून सांगता ती ओरिजिनल कल्की अवतार कोण. म्हणजे अशी म्हणजे इट इज अ बिकम जोक ऍक्च्युअली. तर म्हणतात न्हय our seniors are telling that India Bangladesh is the factory of gurus. Ranga guru factory jalna. Sir, I don't want to go into that much. So we should be aware that we should not be into that. And Amgelantu, we should not go for this type of respect, honor, and somebody to worship us. Guide korka, we have to guide that. We have to take the Lord's feet and Lord's darshan only. Sir, that sort of tapasya is not required.
आणि लास्ट आता we'll go to the last one, the 17.19, and that we will discuss. It is very there is very nice pastime for that also. We will read that shloka 17.19. Muda graheno atmano yat vidaya kriyate tapa parasnosna ganartam dva tamasam udharatam. Tantu, you can understand the word muda. तर the muda is very important. आणि 3 चीज आणतो असं. एक असं पीदया बाय टॉर्चर तो तप करता. आणि कसल्या करता उत्सादन अर्थम फॉर द सेक ऑफ कॉजिंग एनिलेशन. अशी जे लोक असतात ती they are said to be in the mode of ignorance. Translation by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Penance performed out of foolishness with self-torture or to destroy or injure others is said to be in the mode of ignorance. अंतु एक्झाम्पल दिला परपोटाचे हे एक्झाम्पल सगळ्यांक गोत असं. तर सगळ्यांक गोत असं हिरण्यकशिपूले सगळ्यांक. आय होप एव्हरीबडी नोज द टेररिस्ट नंबर 1. आमगेल म्हणतात आता सगळं लॉट ऑफ टेररिस्ट आर देअर. द ओरिजिनल टेररिस्ट नंबर 1 इज हिरण्यकशिपू. But Hiranyakashipu was also a tapasi. He used to do tapas. You know how many years he did? He did tapasya. कोण म्हणतात ते 2 वेरे श्यामला कामत माताजी was there ना, she is doing yoga. 2 बट्टारी कने पाय अरे राबूनो हात अशी वैर कोरनो 100 celestial years. 100 celestial, and 1 celestial year is 6 months. Now I was reading, I was trying to understand. I think many years अशी हात वैर कोरनो 2 बट्टारी पायल बट्टारी कोरनो. This is done by foolish people. This is what the shloka is. This is done by मूर्ख. जे मूर्ख असतात ना अशी तपस्या करतात. तर ताण तपस्या केले कोणाला तपस्या केले ब्रह्माजीले. आणि ब्रह्माजी तपस्या करून ब्रह्माजी वॉज हॅपी. अँड वन्स ब्रह्माजी वॉज हॅपी ताण कसन केले सगळे जे कमंडलून ते उद्दास ट्रान्सडेंटल वॉटर ताजेवर छडकले. आणि ज्यांनी तो तपस्या करत असेल ना सगळे ते ऍंट्स सकळ बॉडी सगळे खाऊन पुरा म्हणतात ना ऍंट हिल ऍंट चिकन म्हणतात चीटी पुरा बॉडीचा खाल्ला. त्याला तो अशी तपस्या करत असं ही तपस्या करत असत ऍंट तपस्या करतात अशी फुलिश कसं लागतोय. बिकॉज ही वॉन्ट टू टेक रिवेंज अँड दिस पीपल आर व्हेरी स्टबन. कसं लायक तुमको तसं सगळे भावाक कोण मारलेले हिरण्याक्षक. हरी श्रीहरी. हा वरा अवतार. वराह. अवतार करेक्ट. माताजी हरे कृष्ण माताजी नाही. तर त्या भावाला कोप तक काय ना तक देवाला काय घेणं देणं ना. ही फुलिश पर्सन. अशी तपस्या करून ब्रह्माजीला वर घेऊचे. आणि कसन वर घेतले म्हणतात ना अगर तुम म्हणतात ना तुम चोर है तो भगवान इज सुपर चोर. तुम अगर चतुर है तो भगवान इज सुपर चतुर. तर ताण कसन केले अशी वर मागता ब्रह्माला की मक कोणी डिफीट करचा का जाय ना. ही थिंक ही इज व्हेरी स्मार्ट. मक कोणी मनुष्य मारचा जाय ना जानवर मारचा जाय ना. नॉट इन एअर नॉट इन अर्थ नॉट इन डे नॉट इन नाईट नॉट इन एनी ऑफ द 12 months नॉट बाय लिव्हिंग पर्सन नॉट बाय अशी पूर्ण कॉम्बिनेशन परमिटेशन सगळं म्हणतात ना ऑल कॉम्बिनेशन परमिटेशन करून ताण ब्रह्माला वर मागे. ब्रह्माने म्हणले तास तू घे. गोत ना who is going to come and who came? Nrsimhadev. He completely got bewildered. म्हणजे तक कळणी. And that because of Prahlad Maharaj, but I will not go into that story. म्हणचे कसं नाही
की अशी हे जे तपस्या हे इट इज total. This is why we are trying to understand this sloka actually. So this type of tapasya is totally not required. So we should avoid such type of म्हणजे जे तामसिक जे जे ऑस्टेरिटी आसा तांतू we should not go. तर हांतू कशी नरसिंहदेव भगवानाले तागेले खूप चतुरी केलेले पर नरसिंहदेव अवतार घेऊन not in the 12 months in the Adhik Mas. He killed neither in day, neither in the evening time, Sandhya Vela, and neither in the air. It was with the nails. Telantri Karno, tak gale galno, takile kalyan kelne. तर अशी आमका या तीन आता ऑस्टेरिटी तपस कळले तर आमका कोरका कसं नाही दिस इज नॉट अवर फायनल टेक अवे सो नथिंग नो मोर एनी लेक्चर तर फायनली Prabhupada has given us very, very simple what we have to do. What we have to do? We have to chant the holy name of the Lord. Ramka, for a devotee, first thing is we have to chant the holy name of God. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. So this is first. Second is read Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. This is also we have to do. Time Karno, you have to read Srimad Bhagavad Gita, Bhagavatam. Try to understand that. Try to study under a bona fide spiritual master, Shiksha Guru, so that you can understand. On your own, if you try, you will not able to, or you might be wrongly, you will take some wrong. Suppose तुम्ही म्हणताय रविपति प्रभु हमको तो चैंटिंग भी नहीं होता है चैंटिंग भी नहीं हो रहा है श्रीमद भगवत गीता भी पढ़ने को नहीं हो रहा है भागवतम तो दूर है ये तीन कोरच्या जाय ना झाले रे एटलीस्ट स्टार्ट इटिंग प्रसादम देर आर लॉट ऑफ रेसिपी आज ही हांव पळयत आशिल्लो भागवत पुराण सम रेसिपी आय थिंक आय डोंट नो अवोकाडो इतली व्यू आयला हांव तेच म्हणत आशिल्लो ते भगवत गीता आणि बाकी लेक्चराक 100, 200, 300 व्यू येता पण अवोकाडो रेसिपी का आणि कसं 2-3 रेसिपी 10,000 व्ह्यूज हा म्हणे वा तर आम्ही कसं करका I will tell Muralidhar Prabhu that we should make more get together or and feed prasadam more and more prasadam. If people are liking more prasadam, then we should make. तर प्रसाद घेऊन at least प्रसादात महिमा असं देवाक आम्ही ऑफर करून we can have so many nice dishes. Now people in Janmashtami 1008 प्रसाद हे भोग लायला लोकांना हांग आमगेला 108 लायलेले my wife puts 56 तर अशी or no and you can at least eat prasadam. So this three way we can very, very easily follow. So we have to avoid whatever can be avoided and we can do the chanting Srimad Bhagavad Gita, Bhagavatam and eat prasadam. तर हेंची हांव इतले I will हांगा विराम दिता. So if anything, if you feel any mistake or anything, my Konkani is not good, so I will apologize, Maafi. And if anything, this takeaway is there, it is all due to Guru and Gauranga. Hare Krishna. Jai Shri Prabhupada ki Jai. Thank you, Mataji. Thank you. Thank you for the organizers. You are completing near the 17th chapter. Hare Krishna. धन्यवाद प्रभुजी तुम्ही बारी चंद करनो आमका म्हणीत म्हळ्यार आमगेले जनरेशनात तांकां तुम्ही चंद कोन्नु अर्थ जोश म्हाका सांगला केलो वर्ड्स आनी यूज कोन न्हू BMW पळय ते आनी विसरचना आमकां BMW म्हळ्यार बॉडी माइंड वर्ड्स म्हळ्यार काया मनसा आनी वाचा ते ती करेक्ट हाजीर हसका म्हणून म्हळ्यार कृष्णाष्टमी तुम्ही जन्माष्टमी श्रीकृष्ण जन्माष्टमी तू फास्ट करताना आम्ही ह्या पुढे फॉलो करता जाता म्हणून तुम्ही ह्या 3 श्लोकांतू फर्स्ट श्लोक कशी त्या तुम्ही कंबाईन केला म्हळ्यार आमकां ते अर्थ जोच म्हाका तुम्ही सांगला
म्हळ्यार आमी फास्ट करता जाल्यार बरे बॉडी दंडन कोण घेवन तो बॉडी आमी कृष्णाले एक सेवे खातीर अभिषेक गी प्रत्येक आमी करका जाता कीर्तन करका जाता आमी वर्ड्स म्हळ्यार भजने कीर्तन तागेले श्लोक भगवद्गीते भागवत पठन पुरो करका म्हूण सांगला तशीच आमगेले मन समित देवाला गिरापका म्हूण सांगून तुम्ही ते एक BMW म्हूण सांगून तुम्ही वर्ड सांगला म्हळ्यार आता ह्या 3 श्लोकांत सात्विक राजसिक आणि तामसिक त्या 3 विशयार आशिल्ले सात्विक म्हळ्यार तांतू भितर हपास तुम्ही हाय लेवल आस म्हूण सांगला हे सात्विक नेचर बस्त कष्ट असतं त्याचे हाय लेवल आणि कितले कष्ट आसा म्हळ्यार तितले सुलाबारी हे ना म्हणून गोत ताका कृष्णा लागी वची तितले आमकां हे पुरे मांसाहार ते पुरो वर्ची करका जाता जुजाट तसल पुरे आमी इंद्रिय नियंत्रण आनी पुरे करका म्हूण सांगून तुम्ही सांगला तशीच तुम्ही भागवत मी मस्त ताजे विषयी सांगले खंडित या विषयी बदल प्रभूजी हांव हांगेत तरी मस्त हांव चेंजस जाला अर्थ येईल मात्र ह्या ग्रुपांतू भगवद्गीते आयकुचे मेळटा भागवत पुराण भागवत म्हाका समोर गोत नाशिल्ले त्या समीत म्हाका आतां ताजे नॉलेज ಸ್ವಲ್ಪ येतस 1% आनीक मेळ्ळी आनीक मातसो सिक्कू मेळटा म्हणून खुश पावता तशी तांणी भागवत पुराणांतू तांणी पयरी तुम्ही हांतू फर्स्ट हांतू म्हणला सात्विक नेचरा विशयारी राजसिक जाल्यार आमी पुरो आमगेले आशे खातीर आमकां नांव येवका म्हूण सांगून घेवन आमी पुरे करता आसताची अथवा आमगे फॅमिली खातीर हें जावका आमगे चेडपूत व्हड जावका अशी तशी मस्त एक आशे दवरून आकांक्षा दवरून घेवन आमी पुरे करता आसताची तामसीक गूण कोणाकय नाका म्हूण हांव देवा मागता सर म्हळ्यार हठ साधन करपाक जाता हठ म्हळ्यार आमकांय तोंदरे ताणी वयर येवच्या नज ताणें हें करूं नज म्हूण इवन दैव आमी कशें म्हणचे भक्ती आनी ते समीत आमी कॉम्पिटिशन करूं नज म्हूण दिसता सर मिगेल भक्ती होड तुगेल भक्ती होड म्हणून तशी हांव तुम्ही सांगिल्ले अर्थ कोण घेतील आसा तशीच तांणी कसं केला म्हळ्यार पयर एक यज्ञ केलेलो आसा भारी खूश जाल्ले आयतारचे तांणी मॉर्निंग एक दुखून 7 ते तांणी एक यज्ञ केलेलो आसा तांणी म्हणलेलो आसा आमी पुरो जनाल खातीर हांगा डिवोटीज पुरो जना खातीर आमी यज्ञ केला म्हणून ताक म्हणजे ते राजसीक हे म्हूण सांगून गुण म्हूण सांगून सॉरी सात्विक नेचर म्हूण सांगून सात्विक नेचर म्हूण सांगता ती ते पुरे आमकां जल तितली उगी मेळ म्हूण सांगून श्री कृष्ण परमात्माला निमगून घेवया तशीच ते आमकां शक्ती दिवो आमकां ते गुण येवचे मकी म्हूण सांगून हांव मागून घेता तशीच आमी नेक्स्ट ते तामसा गुणाक नके नाक म्हण हांवें ते कसले म्हळ्यार आमी ते अहंकार सिद्धी म्हणीत तांतय तुम्ही मस्त पुरे केलो मॅजीक पुरे कोण घेवन हें करचे बंगर दिवचे विभूती दिवचे पुरे पुरे ते जाय जाल्यार तांणी कर म्हूण सांगला तुम्ही म्हळ्यार आमी कोणाकय सांगू जायना हंगा म्हूण तुम्ही सांगला बट आमी परमात्मा लागी एक वची एक आमी एक हांगा करू आमी ते एक सिक्का म्हूण सांगून तुम्ही वाक्यांतू हांव अर्थ कोण घेतिला आमी पुरे अशे अर्थ कोण घेतला तशी आमी मेन कसं म्हळ्यार हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जर तितली चड चॅन्टिंग करका म्हूण सांगून तुम्ही सांगून दिलेलं आसा तशीच आमी हे भक्तीरी तितले सुलाभ ना म्हाका एक करतना हांव मस्त कश्टार जात आशिल्ले प्रभूजी बट आतां तसं की चडयता आस बट केलो पटी कॉन्सन्ट्रेशन मेळना ते कसले म्हणून गोतना ते पूर जाता बट केलो पटी कशी म्हणून गोतना ताजे पयस चड वता ते कसं म्हणून कळनी ते बॅलन्स मेळटा ना सात्विक आनी राजसीक गुण चिकेची तळमळ करता आसता ते कसल्या म्हणून म्हाका आनीक कळनी ताजे विशयार तुम्ही आमकां थोडे सांगल्यार खूश आशिल्ले म्हळ्यार एवरी टायम तशी जाता केलो पेटी आमकां जाता ते भारी खुशी आमी करता ती अयो ताजे निमित्त आमकां मस्त प्रॉफिट जाला म्हूण सांगून म्हाका दिसता बट केलो पेटी कसो जाता म्हणून गोतना ते भयसतना चिकेची अशी म्हणटा तशें पुरो जाता सकाळी उठोवचे अभ्यास दवरला देवाल दयरी
बट स्टार्टिंगची जाय ना सो तुम्ही ताके थोडे कसं म्हणून एक सांगला रे तळमळ जात म्हळ्यार यू आर ऑन द राईट पाथ. हे तळमळ जाल्यार म्हळ्यार यू आर ऑन द राईट पाथ. सो यू आर टेकन द करेक्ट पाथ. हे तळमळ जाता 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 चॅन्टिंग करून हे सकाळचे प्रसादम घेऊन घेऊन ऑटोमॅटिकली इट विल ऑल गो. इट विल टेक टाइम, लिटिल टाइम, बट ते म्हणतात न्हय, इट विल, यू आर ऑन द राईट पाथ. धन्यवाद प्रभूजी. तुम्ही सांगेल मग की मुखार जाल्यार आमकां हे कृष्णान आमकां चांग करता म्हूण सांगून हांव सद्बुद्ध दिवका म्हूण सांगून मागून घेता. तशीच हांवें प्रथम बारी हांव हे कार्यक्रम निरूपण करता आसा तेवे श्रावण मासान म्हाका हे संधी मेळ्ळा. ते म्हाका एक अवकाश दिला ताका धन्यवाद सांगता सभागत हांकां, स्पेशली महेश प्रभूजी तांकां आनी सखीचरण हांकां. तशीची मिगेले कसले जो वाक दोश जाल्यार कम करका म्हणून घेता. कृष्णाल चेडू म्हणून सांगून तुम्ही माफ कर. यू हॅव डन व्हेरी वेल माताजी. हरी बोल. तुम्ही एकदम लायक कोण हे केला. सो नथिंग टू वरी अँड टू कंटिन्यू द गुड वर्क. तर म्हणतात न्हय, यू शुड ऑलवेज ट्राय टू टेक मोर अँड मोर ऑपॉर्च्युनिटी. Bhagavad Purana Konkani, there is lot of opportunities. We can take lot of opportunity and always take up this opportunity, and you have done very well, and you have very good voice. So you can do kirtan, you can you can participate like us, what I could observe, and definitely you can follow that and you can do very nicely. This is what we pray for you and all the participants, JJ Island, Sakkarjananka, that they should take the opportunity of this class. Everybody. कोणाके जेवो संशय असल्यारी हिंदी म्हाका एक संशय आसा प्रभूजी. म्हळ्यार अष्टमी ते दिसूच आमी हांगा इस्कॉन आमगे घरा लागी हांगा कुमारस्वामी लेवटा आसता थंय चमकले दनपार 12 गंटे लागी चमकलेली आमी. उपास केले म्हळ्यार पूर्ण आशिल्लो हांव म्हळ्यार मागीर जेन्ना थंय कसो जालें म्हळ्यार पुरा जाणां कितें प्रसाद हाजे आंतू घालून दिले, पुरा जाणां दिले. तेन्ना सकाळी आमी प्रसाद जाले केले आशिल्ले ते एकदम हे लिक्वीड शे जावन आशिल्ले प्रसाद जाल्यार पोया वाटते आंतू घालून पुरा जाणां दिला. कंप्लीट थंय आयिल्ले जाणां भक्त जाणां पुरा जाणां दिला. आमी सकाळी केला उपास actually 7th was the fasting date, 8th was 12 o'clock till fasting असेल प्रभुपादाल जन्म दिवस म्हणून. तर 12 आफ्टर 12 there is a festival म्हणजे नंदोत्सव. तर जनरली वय पुरा जाणांपैकी कंप्लीट जाणांकय दिला. आम्ही केलं तशी आम्हाला खोटी सांगेल म्हण की जात ना प्रसाद केला ना बिलकुल यू यस तुम्ही या ओके नाशिल्ले तशें जाल्यार मी भारी खुश केलें जाल्यार सांगता ना प्रसाद खावन उपास केला म्हणले पुन्हा ना ताजे खातीर हांव आतां सांगिल्लें सकाळी केला. प्रसाद फुल फॉर्म आई विल टेल यू द फुल फॉर्म ऑफ प्रसादम. प्रसाद म्हळ्यार प्रभु का साक्षात दर्शन. तो प्रभु का साक्षात दर्शन. आई एम टेलिंग इन हिंदी. तर प्रसाद घेवचे म्हळ्यार इट इज अ व्हेरी व्हेरी ऑनर. आणि ताजे आय डोंट हॅव टाइम नाव. ताजे एक पास्ट टाइम आसा शिवा हाऊ ही वॉज डान्सिंग पुरो प्रलय जातले इतले जेव्हा जगन्नाथ प्रसाद मेळ्ळे कसं जाल्लें. Definitely sometimes we'll have discussion on that. So prasad is very very important. Charnamrita is very important. Charnamrita we should never abhishek झालेले चरणामृत असतं ना नाही त्या जल हा पण चरणामृत म्हणजे जे अभिषेक करून दूध हनी म्हणजे डिपेंड्स ऑन व्हॉट त्या पिऊ का यू शुड ड्रिंक इट. देवाल चरणामृत म्हणजे फ्रॉम द I don't know whether thai dilla ki na iskonache, but we are doing it everywhere. Ami hanga. Sir, very nice Mataji. You are shared your realization.
So you do join and you are always an inspiration. How तुम्ही class असल्यारी म्हाका चड inspiration येता. I am get more inspired. आमकां बदल भारी खुश जाता तुमी इतले सिंपल जावन आमकां पुरो जाना कसो डाउट असल्यार विदाउट एनी रिजर्वेशन यू गो ऑन एक्सप्लेनिंग इन सच ए सिंपल मॅनर डे टू डे आध्यात्मिक ಅಂತೂ ಲೆವೆಲ್ ಆಡ್ಮಣ ವೈತು ಕುಂತ ಕೂರ್ಚಿನೆ ಸಕ್ಕಡ ಪುರಾ ಜನ ಡಿವೋಟೀಸ್ ತಕ अर्ज बजावची कशी सुलभ रूपारे तुम्ही एक्सप्लेन करता आमकां we don't have the hesitation to ask you any question. Yes, this should be like that only. It should be like that only. We should ask questions. The more the questions, we can clear doubt. Yes. Thank you, Mataji. A very nice manner. Thank you. Thank you very much. Yes. Hare Krishna, Prabhuji. Hare Krishna. Rashmi Bhatt. Speaking, Mataji. Rashmi Bhatt. Yes. प्रभूजी म्हाका एक कसो एक क्वेश्चन आशिल्लो म्हळ्यार आमी सोशल मिडिया ಅಂತ आसताचे नवे आमी डिवोटी जावन सोशल मिडिया अंतू असताना एक्चुअली फेसबुक WhatsApp ते कितले ते आमी डिवोटी जावन ते यूज करूं म्हळ्यार आतां कसो जालें म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल आमगेले टॅलेंट कसं असतं ते शो करचे एक इंटेन्शन असतं आमकां ते डिवोटीजचे ते करचे समूह म्हणून म्हाका ते मस्त दिवस पण एक क्वेश्चन आशिल्लें. Very good question actually. This is a very, very good question. Actually, how actually I was not using WhatsApp also, not using Facebook also. Facebook I used to use for मागीर कसन जालें how I was doing Bhakti Shastri. तर मायापूर इन्स्टिट्यूट एक टीचर आसा हरिलीला प्रभू the same question I put him. तर actually तांतू न्हय it is a very, very thin line. हे जे फेसबुक आसा सोशल मिडिया आसा आमगेल गुरु महाराज His Holiness Jayapataka Swami Guru Maharaj every day he gives class on Facebook live every day. आता he is not well so dina but every day. So we have to use the Facebook to join and encourage the people to join this movement. Suppose we are not in Facebook, then what will happen? There are so many other things they will get. So there are a lot of recipes Matajis can put. There are a lot of Matajis who are putting like recipe. So suppose now somebody doesn't know Pulvedare example. Pulvedare korka North Indian Mataji. So she can see how it is done and she can see the recipe. She can ask. So it should be positively way that we should be done. But there is a rider. We should not be addicted. We should not be addicted to the likes, to the only that flattery comments. That is okay. Genuinely, see, it's a social media. So our aim should be to connecting more and more people to the organization. So if that is the purpose, you can use. But if you are getting distracted, then you should reduce it. And there are a lot of ways. There is a lot of seminars, evils of social media also. What are the evils of social media? Is lot of things are there. When you are chanting, unfortunately, I also have lot of issues. Message so we cannot be completely disconnected. But then we should have one focus. Morning time we should be away from all these things and we should focus some time for that. Okay, I will spend so much time. And if you are some administrating or you are in like Muralidhar so much, then he has to be in WhatsApp because there are so many messages to be put, so you cannot avoid WhatsApp. So that then that has to be dealt with. But yeah, finally you should understand that this is for the service of the Lord. The moment we try to enjoy or we think so then that becomes little gray area. So Mataji, you can be on Facebook, social media, anywhere you are there. Try to connect your relatives, brother, sister, daughter, family, and you can join them so that they can be the positive way of the social media. So there are some evils of social media in YouTube or anywhere, but that is part of life. Now we cannot do that anything.
So, but we should try to use it only for that purpose. I will give example. I watch sometimes I am traveling. I cannot do Mangala Arati at home, or I am watching Mayapur TV. Mayapur TV asta. The sharp start jata. Like on Mangala Arati you can watch, Narsimha Arati you can watch, Tulsi Arati you can watch, and you are like ekdam blissful. So that you can use for a positive. And so many kirtans are there. Bhagavad Purana Konkani team has so many kirtans, videos that you can watch. There are a lot of recipes, classes you can hear, Bhagavad Gita classes you can hear. If you have any doubt, now Bhagavad Gita Subodini based, all classes are there. Suppose you have some confusion in one of the class, you can go to that, you can click that, you can see that verses what Prabhuji Mataji has told. You can understand. So you can use it for a positive way. A negative way, it is chaku can be used to kill a person also, and to use for vegetable also. So we have to use it for vegetable for the prasadam. So like that. So thank you, Mataji. Nice question. This itself is a Thank you. separate topic. Yeah. Yeah, thank you, Prabhuji. Must like kon sangle. Actually, our business antu enjavnas. I am an entrepreneur. Yes. So how status galtana makka hesitate jatta. आम्ही actually bags manufacturing. घालताना म्हाका कशें दिसता म्हणटा म्हणल्यार हांव ते करचें समूह तशी पुरा क्वेश्चन्स येता. No, you have to do it. You can bag तुम्ही sell kara. I wish you a lot of success in your business. But when you earn that Lakshmi, whenever you earn, always think that I will use it for the Lord service, or whatever you are earning or currently earning. So Amgal Manta Krishna should be in the center for everything. Everything will be blissful. So no, don't worry. You can do business, you can do post as much as you can want. But our aim should be that Bhagavad Praptika, that should be our aim. So thank you very much, Mataji. Thank you. Hari Bol. Thank you, Prabhuji. Hare Krishna. So, sir, Mataji, Hare Krishna. Hare Krishna. Yes, Mataji. Yes. प्रभुजी तुम्ही 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल्स ಬಗ್ಗೆ सांगले ना 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिन्सिपल्स आणि गॅम्बलिंग सांगले ना प्रभुजी ऍक्च्युअली आम्ही ब्राह्मणांनी परत आणि शेअर्सांत परत इन्व्हेस्ट करतात ते गॅम्बलिंग जाल ना ऍक्च्युअली ती कसं like बच्चोय shares is still okay. Actually shares is आम्ही gambling is in different ways there. Gambling कसं like बच्चोय you मला गॅम्बलिंग आणि मला एक असता यू प्ले जुआ म्हणतात ना यू डायरेक्टली प्ले अदर इज शेअर्स ऑल्सो इफ यू आर सो मच एडिक्टेड नो that should be avoided. But hantu again this I heard from seniors and these people that gambling malari amge life we are putting for gambling. This is what our Harilila Prabhuji told. Malari we should not gamble. Body, human body, do not gamble or do not use this for any other purpose. One lifetime try to give for Krishna. So he used to tell like that do all the activities such that you can use it for the Lord Seva. And gambling and hantu kasale goes finally your man gets vichlit and everything which is not helping progress in Krishna consciousness, we should try to avoid. But this was also asked during that same question that whether we are putting share market and there are other investment options. There are investments, but man vichlit jautanajja, that is the only aim. Mataji, Hare Krishna. हरे कृष्ण धन्यवाद प्रभुजी. Hare Krishna. प्रभुजी एक सेशन अंतू पंच प्रभुजीन संगील म्हणून कळली ते डेली खेळता नाव शेअर्स डेली ट्रेडिंग करता नाव दॅट इज वन ऑफ गॅम्बलिंग म्हणताची बट इन्व्हेस्ट करून लेट देम ते सोडून पडचे दॅट इज नॉट ए गॅम्बलिंग म्हणून सांगून म्हणतात ते दॅट इज करेक्ट ऑर नॉट.
माताजी इन्वेस्ट एक मला कसं गोतोय आमगेल मन असं असता इन्वेस्ट करून व्हॉट यू वॉन्ट टू डू विथ द इन्वेस्टमेंट. I will give you an example of Virendra Sehwag. You know cricketer Virendra Sehwag? You know anybody? I don't know. Both us, he's a very batter. He was. So Virendra Sehwag no hai. He was staying in a very small place near Delhi. Like expenses still 5,000 rupees. Okay. The chickit tangle 4-5 family. When they grew up, the expense was 8,000. But he started to earn money, 1 lakh rupees. And then after some years, he's got into 1 crore. After that, his earning became 20-30 crores. So, whether you require so much money with that investment, how much you want, so that is, you should understand. That is the point. आम्ही कने कने एक फ्लॅट घेता ती मागीर 2 फ्लॅट घेवच्या होता ती मागीर ते सान आसा आनी हॉट फ्लॅट जाय गाडी छोटा गाडी आहे बडा गाडी जाय तर हाजे हे जे लालच न्हय तें वचना तर तें वी हॅव टू बी व्हेरी व्हेरी क्लियर इफ युअर इन्व्हेस्टमेंट एंड युअर रूप गोस्वामी कशें सांगलां out of your 100 rupees 25% or for brahman seva 25% for the temple seva 25% for your family and your own family and 25% for your relatives and friends. So if you follow that your money is safe if you follow, but it's very difficult to follow. But Rupa Goswami has given one idea. He has given a clear instruction how we should spend our money.